Tut, apa gaé? Sing ada, Pel. Keléngkén. Kéné jaman guminé konyang anaké main toktik ajaka FB prokpok. Wéh, main toktik, main FB prokpok. Tu madan iap jaman. Iraga harus memanfaatkan teknologi yang ada. Jamané jani nak bedueg-dueg, ada nak ngaé video lawak, ada nak ngaé video tutorial, apa alih ada. Kéwala yén ngalih video lawak, video lucu, ingetang klik videoné I Tompel di channel Wawan atau Wan. Tuh, ingetang nyén, Pel. Inget like, komen, dan subscribe. Ingetang san nyén tuh, Pel. Ao, yén ngelah pipis beliang HP ajaka pakétan, Tut. Ao, amen sing ngelah ya patut ngalih gaé, Pel. Pang nyidang matuutin iap guminé jani. Idup tuh da ruwet-ruwet, Pel.